Jirikindeng arat lo charli asomar, social media organization lapen KSA atum thurpak pen kechesong pon. Kardom, pini LK News along pen kethan manjin neli Thengtom Tokbi, non birta angtan pen arju pon-ik tha. Nepi alam ne chinghon chenam labangso athepi ateng pen Karbi Anglong emethang alam la-an sose aphrang keponji lapen kapachethangji pura Karbi Anglong Lammet Aro keseng ingdang bom tanglo. Lasonsi pini niphai 12 Matijong 2021 arni tame Nijang Karbi Anglong Dera Arlok Artu Bonglong Arong LP School along Lammet Aro sengpon tanglo. Labangso amei kesengpon along rat atum chetodun pen meiphu arpu Sar Laharsing Hi lapen konchunbang Sar Imbe atum arpu dengpon tanglo. Hapu Central Committee members Lammet Amei pen kachetongdun Kangbura Teron lapen ari sangho atum chetongdunsi lammet aputhak chethan chimunpon. Pherangke atum aphan kapachinidun non kethe kimi ariso ejang atum lammet along kacherap kachetodun nangji akenangsot pusi pachinipon lapen non kevangji Arkoi achiklo niphai 20 pen 23 Dongkamukam along Lammet Ameipi kebiponji along tame Karbi arat riso nimso kethe keding atum anta me chetongdun petji aphansi choningripon. News report, Lutikimi News, Karbi Anglong. Ya, pensi neli Karbi kedo-an, Karbi Anglong chot kali, pirthe kedo-an a-Karbi ta jongsi nanglitum laso a-channel theklong pulote, nanglitum aphan nangchoningri ke ning hangdam lapu helo, nanglitum moning ningkan 2022 aningkan, Arkoi achiklo, niphai tarik 20 pen ha tarik 23 an Dongkamukam aklam along Karbi Lammet Amei ningkan isek ameipi doji, nanglitum kadokave ta nangdunnon, dak chetong penang, ilitum chechini longpo, chetheklongpo, ilitum chinghon thekpo, kechokche ke kelele anta ilitum chimum longpo, elam eki anta ilitum pacheton longpo, lasi nanglitum kadokave ta riso ejang pen kechenglok, sarpi sarpo atum anta nangdun pen labangso amei along alon nangkachipidun pen kechenglok, itum ardi kachipidunji aphansi nangtum aphan kachininglo. Ak Lammet Amei Aro nangkeseng dak Dera Arlok ahavar along nelitum la Rong 5 Rong 6 pen chelangpet pensi nelitum KLA Aro Karbi Lammet Amei Aro nangkesenglo ladak. Lasi pini ke ladak Lammet Amei Aro keseng kechunlo. Athema ilitum Karbi nim rokom sap porom puthi jutang pu ketheknei, kerimnei alongri pulote la ilitum la Nokbari Dera Arlok alom helo. Athema dak ke Ru Rangsina Sarpo ta daksi keplang kephilo. Seng Mirjeng, Long Mirjeng atum aphan lun tomo nangkethan alongrilo. Lasi ilitum ke ladak Nokbari alongri henlo, Karbi sap porom puthi nim rokom kethek alongrilo. Lasi 1966 pen amahang kethek Karbi Lammet Amei pulote ilitum dak nim rokom sap porom puthi alongri pini an nangkeseng abang ke ilitum ningduk alamlo. Ta pini ilitum ladak chunlonglo, ladak kechun pen si ilitum pirthe athak Karbi longri angbong pen aparta ilitum national, international alongri anta ilitum la Karbi nim rokom sap porom puthi tomo tomi tame ilitum ha international, national along anta ledunpo pusi neli ning mathalo. Aphansi thanchotlo, kardom. Pini niphai 13 arni political party kedo-an KSA, local leaders, school students atum chelangpet pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan panongsi Socheng Block BDO Satya Prabha Tokbipi aphan amethang asai hem along memorandum pajirpon. Memorandum along kehangpon, Amreng adolong prapjin pen patangpon nangji. Kheroni pen Umkhirmi PWD kacheleng atovar selampon serak nangji. Jirikindeng High School prapjin pen provincialize nangji. Jirikindeng Govt College selam serak nangji. Jirikindeng Hospital along doctor kave, dawai kave, kasiksak thetanlo pusi kehang padopon. Lapen kaprek kaprek ason ta kave dopik, laso aputhaksi KAAC kachari atum aphan kachiningri lahaihui asai keklemponji aphansi pherangke atum aphan pachinidun. Kheroni pen Sanjoy Killing, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Nangli ningje non anpar kelo. Kopi aphansi kachesong nangkoklo laso alam. Nelitum kachesong kenangsot ke lapuson helo. Ajir dingklui pen sorkar atum nelitum Jirikindeng aphan nangchechaklo. Tovar nangselam pipo pulo. Lapen high school ta privatise nangpipo pulo. Lapen college ta nangkim pipo pulo. Lapen tovar lapen ason ason kesung nelitum dak ongdung akesung aphuthak seta sorkar atum, council atum nelitum aphan nang aboi aboi nangchechaklo bonsitame pini arni anta la nangchechak akam anta nangpetang pipedet apotsi pini rat Jirikindeng lapen Amreng constituency arat atum thurpak si chesong nangkoklo. Thambak ma ladak nelitum sitame mesen atovar nelitum aphan nangselam pinangji lapen Jirikindeng High School privatise nangpinangji lapen Jirikindeng College nelitum aphan ta nangpinangji lapen Amreng adolong nangkimpi RCC bridge non anta nangkimpi petangte lasi non prapjin pen Amreng a-bridge sitame nangpetang pinangji. Lasi pini nelitum kadokave thurpak pen nelitum chesong nangkoklo. Si tovar abang ta Kheroni pen chenglok ha Umkhermi an labangso atovar nelitum aphan nangselam pipon nangji. Bonta aboi aboi sorkar atum nelitum aphan kachobei abang ke nelitum Amreng constituency arat atum sitame nelitum ta chechak un-edetlo. Thambak ma nelitum akesung hala sorkar atum nangchininedet asonsi nelitum chetheklong. Ladak arat atum ko-an akesung lone tovar kehingno pen tovar angbong amatsi delivery kachepon ta tovar angbong amatsi thiponlot ta dolo. Lapen tovar angbong amatsi delivery akesung puson ta pulo, komane ke serious akeso ta tovar angbong thiponlot ta dolo. Hospital si chelang long an le un-edetsi. Lasi lahai kadokave ongdung akesung nelitum aboi aboi kachechak un-esi pini arni anke nelitum Amreng constituency arat atum ta thurpak si nelitum chesong nangkoklo don marli atum. Lasi pini ansose neli ahin pen kehang thuji lapen kepu thuji ke lahelo. Sorkar atum ta nangno cheden ra nelitum Amreng a-constituency akesung ala nelitum aphan ta nangrap tha. Lasi council kachari atum nangtum nangrap tha. Doctor Tuliram Ronghang nangli sitame ansose nangli ta aboi aboi chechaklo nelitum Amreng aphan. Pining an nangli kachechak loksi ningkan kep ta soselo. Bonta pini arni anta nelitum aphan nang-implement pipedet abang ke nelitum manghumeme asonsi nelitum chetheklonglo. Lasi pini arni nangliphan ta choningri parpiklo, nelitum Amreng arat aphan ta neli ingjinso tha, nangli kanghon lapen nangli kangjinso jongsi do pulote nelitum aphan ta pini arni aphrang nangrap tha pusi nanglitum aphan ta choningrilo. Lasi neli ahin pen ake-ongdung alam kaningjeji avelo, la-ansi nanglitum angno ningje cholo. Hai, Jirikindeng English High School alongsi charlibom, neli ingdeng sirkep angdengsi charlibom, lapen neli kipudamji pu alam abang ke lapu henlo. Nelitum non neli charlibom a-school along Jirikindeng English High School along pusitame non anta compensation longlelang, provisional longlelang, lapen nelitum mo non phi pusi nelitum Jirikindeng alongsi college charliji lapen college pusitame avelang. Lasi lapen tovar kaheno ajok ilitum medical along pusitame pine kesung keso ke-un-e pusitame kachepon nangji kahailo ving, kahailo ving, dak Jirikindeng pen Diphu pusita Lanka ansita kahailo kachepon thekthe ajok medical tovar ta selam nangkokji lapen tovar avelang lahai si. Dak Jirikindeng along pusitame ilitum lang kave ajok ta dopiklo, mane ilitum kacharliji aphan kem do pen ilitum lang kave ajoine hai ta sung-o ajok nelitum sung-i-o, lasi ilitum aphan lang ta nangji lahai si kipudam iji. Current ta disturb ol lapen nelitum kaporhe aphan lata nang disturb un. Lasi aphan chingtonpon-ikok pu neli. আমাৰ ৰিপৰ্টাৰ আৰু লগতে আমাৰ KSA ষ্টুডেণ্টবিলাক আছে। মই ক'বলৈ বিচাৰিছোঁ, মই ছিনিয়ৰ হিচাপতে কৈ আছোঁ, ইয়াতে আমি ৰিপেয়াৰিং কেইটামান গম পাইছোঁ আমাৰ ৰাস্তাটো, কিন্তু আমি ৰাস্তাৰ ৰিপেয়াৰিংটো তুলিৰাম ৰংহাং কেইবাৰমান আহিছে, আহি পেলাই কৈছে একদম 3 মাহ ভিতৰত হ'ব বুলি কৈছে, কিন্তু আজিলৈকে হোৱা নাই। মই কেছ কৰিম, কণ্ট্ৰেক্টৰক কেছ কৰিম, মই জেলত সোমাম বুলি কৈছে, আজিলৈকে কিন্তু জেলতো সোমোৱা নাই। এইটো কি কৰি ভাগ কৰি খাইছে নে কি কৰি খাইছে আমি নাজানো, কিন্তু আজিলৈকে আমাৰ ৰাস্তা হোৱা নাই। আমি খেৰণি যাবলৈ আমাৰ ভয় লাগে। গাড়ী পাল্টি হ'ব নেকি, ঢাল খায়, number 1। Number 2, আজি ইয়াত 10 কৰোৰ টকা কাম কৰি আছে, আমাৰ ৰাস্তা বনাই দিলেতো হয়, আমি কান্দিবলৈ বিচাৰে, আমাৰ ৰাস্তা এনেকুৱা হৈ আছে। আমাৰ ইষ্ট ছাইডত আৰু বেলেগ ছাইডৰ ৰাস্তা ইমান ভাল ভাল হৈ আছে, কিন্তু আমাৰ ৰাস্তা কেলে হোৱা নাই? আমাৰ ইষ্ট ছাইডটো, ইষ্ট ছাইডৰ বুলি নহয়, জিৰিকিনি ইমান হিংসা কেলে কৰে? নম্বৰ 2, নম্বৰ 3, আমাৰ হাইস্কুল আছে, চবফালে হাইস্কুল হৈ গ'ল, আমাৰ কিন্তু হাইস্কুল হোৱা নাই। গতিকে চবে আমাৰ মাষ্টৰবিলাকে চব ৰিজাইন দি পেলাই গুচি গৈ আছে। আৰু আমাৰ কলেজ আছে ইয়াতে, বিচাৰা সিহঁতে এনে খাটি আছে। মোৰ বোৱাৰীও খাটি আছে তাতে, স্কুল, ষ্টুডেণ্ট হৈ পেলাই কৰি আছে। কি কৰিম, আমাৰ দুখীয়া মানুহ, আমি ইয়াত চবেই দুখীয়া আছে, আমাৰ কাৰ্বি মানুহ দুখীয়া আছে, নেপালী মানুহ দুখীয়া আছে। গতিকে আমাৰ ইয়াতে কলেজ পঢ়িব যাব নোৱাৰে, খৰচ বৰ্চ নাই, ইয়াতে পঢ়িবলৈ বিচাৰে, মাষ্টৰ নাই, কলেজ দিয়া নাই, গতিকে আমি কষ্ট পাই আছোঁ। গতিকে আমাৰ CM ছাৰে যিমানে পাৰক আমাক মানে ইমিডিয়েটলি। আৰু নম্বৰ 3, নম্বৰ 4, পানী খাবলৈ নাই, এতিয়া আমি 20 টকা ভাড়াত খাই আছোঁ। CM ছাৰে শুনক, আমাৰ মিনিষ্টাৰে শুনক, আমি 20 টকা ভাড়াত আমি কিনি খাই আছোঁ নাই, 20 টকা ভাড়াত কিনি খাই আছোঁ আমি আজি, 20 টকা ভাড়াত চবে খাই আছোঁ আমি, কিনি খাই আছোঁ, হয় নহয় কওক ৰাইজে? আমি 20 টকা ভাড়াত কিনি খাই আছোঁ পানী। পানী ইয়াত বনাই দিছে ইলিছ বাইদেৱে, কিবা বনাই দিছে, কিন্তু এইটো পানী আমাক দিম বুলি কৈছে, আজিলৈকে পানী খাবলৈ পোৱা নাই। এতিয়া আমি চব কুঁৱা শুকাই গ'ল, আমি এক ফুটা পানী নাই। কোনোবা যদি কুঁৱা আছে, চাওক, আপোনালোকে ৰিপৰ্টাৰবিলাক আছে, চাই লওক। এক ফুটা পানী খাবলৈ নাই, আমি 20 টকা ভাড়াত এতিয়া আমি কিনি খাই আছোঁ পানী। গতিকে আমি ক'বলৈ মই বেছি নাই, ইমানে কৈ মই Riso ejang atum aphan okpran kemeji akrong ke pathu ahin ta esonlo lapen okpran mesen pen Christmas aphan kachesik kachedang thekji aphan pu mathasi Koilamati KSA branch pen patirpi ponsi riso ejang atum aphan pu panong pisi pini niphai 13 Matijong achiklo porphai 2 pen pangcheng pon. Bangso kapathu kangpu amei along manpeng aluhi Bokajan Regional KSA ameiphu Larsing Ingti, Pha Pangjang Organization Secretary Chesong Ingti, Hero Dayan Auto Manager Nilam Basumatary, SGB Lawrence Teron, KDC chunbang Modon Ingti atum chetongdun. Lapen pini kapathu pon Royal Raphael FC lapen Rangsangti Deithor FC atum angbongsi pathu ponlo. Pathu bom ahut natnat ta kethek seroi pen ajok goal isi chipi ponsi kerem kehai kapatini aphan penalty patur ponsi Rangsangti FC atum goal 3 thap ponsi Royal FC atum aphan parem pondetlo. Pini pathu along referee Kamson Singnar, linesman Elias Bey lapen Solomon Ingti atum pensi ingkrung ingsaidun. Chokihola pen Philip Tisso, Lutikimi News, Karbi Anglong. এই খেল প্ৰদৰ্শন কৰাই কইলামাটি সমিতিয়ে যিখিনি পদক্ষেপ লৈছে, মই ভাবোঁ আগন্তুক এই প্ৰতিভাসমূহ অসমৰ পৰা আৰু বাহিৰলৈ, ভাৰতবৰ্ষৰ বা অন্য দেশলৈ উলিয়াই নিয়াৰ ক্ষেত্ৰত তেখেতসকলে বহুখিনি চেষ্টা কৰিছে। তো সকলোকে আমাৰ দয়াং অট'ৰ তৰফৰ পৰা আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ আৰু খেলুৱৈসকলক সুন্দৰ খেল প্ৰদৰ্শন কৰি নিজৰ স্থানৰ নাম উজ্জ্বল কৰিবৰ কাৰণে আৰু অসমৰ লগতে ভাৰতবৰ্ষৰ নাম উজ্জ্বল কৰিবৰ কাৰণে তেখেতসকলক মই আমাৰ ফালৰ পৰা অনুৰোধ জনাইছোঁ। আৰু So, kapathu kebi ke nanglitum rat aphan pachini ma? Labangso alam ke lapu henlo, nelitum ta Koilamati KSA branch pen labangso a football tournament kebi pon abang ke lahenlo je ilitum dak ato tok anu ilitum dak along ke kecharli pen avarsai lapen ako lapuson mane khela ahin football pathu ahin pusitame lapu-an kachihung kalidet, lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen abang lahelo je ove kimi atum kepathu ahin sitame un-an aphrang an pali dunji aphansi nelitum labangso a-tournament Karbi Lo Charli Asong abang ke kebi ponlo. Lasi pini labangso along isi alam abang ke neli keningje kangtung abang lahenlo, nelitum dak Koilamati along pini theklonglo je kepathuji aphan sitame field sitame mesen lason theklongledetlo. Lasi halaso along sitame field abang ke to pu pathu ponbomlo, kedamtang ahut ta pathu ponbom asonsi theklonglo. Pen non ladak jasemetpet kenangsot abang ke lalo kejun alang aphan son avarsai tame la-an meme asonsi theklong, lapen ke ako, lapen barpi barso pen chenglok, lapen ako laso mini stadium full fledged kepaman ponji aphansi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen kachiningri abang lahenlo council atum aphanta ladak prapjin pen mini stadium lahai building sitame nelitum ladak Koilamati labangso aphan kepiji aphansi nelitum CEM sir kehai aphan sitame chiningri pon padolo. Tangte non kevangjilang nanglitum KSA pen kopipi jitu Koilamati arlok aphan kematha pen nanglitum sai kedeng ponji kachesik do ma? Labangso along abang neli pudamji pu abang lahenlo, nelitum la non school pen sitame visit bom halapu nelitum rong mongve nat pen sitame nelitum la Karbi Lo Charli Asong ahin pen hapu school visit pen pado bomlo, lasi dak prapjin pen nelitum la dak Koilamati det pu aphan kalilo, dak la Bokajan nelitum Bokajan Regional Committee angkang kedo-an ladak abang ke nelitum la school ke visit ji aphan sitame nelitum pangcheng pon bomlo. Lasi non amat ke Koilamati along an abang ke nelitum humri dam ik-elang, sitame lapusi humri bom nangpatang bom angbong susi nelitum klem bom. Non malom KSA maiphu Thansing Timung social media along alam ki kahuri sai aputhak KSA Bokajan Regional Committee pen pherangke ahongjai along an lamthe nangkepale. Pinpur me kedamtang hithi rui rui ni sose penlo social media along KSA Inglongpho Tiripi Amei amaiphu Thansing Timung lam ki kedo aputhak voice record pen danglok penang an KSA atum aphan kelo akido haihui kachethang plum asonsi do. Lasi isi kangthirjir asong along lason alam ki KSA aphurkimo along mantune ta ave lapen kevangjilang arni ta avedet nangji pu pen KSA Tiripi along Advisory Committee pen kedengpon. Alamrai along chedondunlo lapusi pherangke athengno KSA Bokajan Regional Committee amaiphu Larsing Ingti pen lamthe chepaklangji pu pen pherangke amei phapon. News report, Tutikimi News, Karbi Anglong. 10 lapen B, Article 10 B paragraph labangso ajakong en pensi alangliphan pasunlo pusi nelitum aphan bidisar amei Chief Advisor Sir Philip Taro Sir ahin pen pachethak pon pusi neli pini labangso amei phaponlo. Lasi labangso along abang nelitum sitame Bokajan Regional Committee pen sitame patumi tongsekot kachingvai padoponlo. Lasi halaso along nelitum labangso kepangdak pon ateng pen chedonsi onglo pusi nelitum atumi chelakhalo. Lasi labangso kachedon ateng pen pini neli nanglitum aphan puthot ako pherangke amei phaponlo. Lasi neli labangso along kaningje dam unji alam ta avelo. Si nelitum Bokajan Regional Committee pen neli Bokajan Regional Committee ameiphu ahin pen abangke labangso kepachethak pon ateng ke nelitum chedonlo. Si nangtum aphan than pachini pon-iklo. Pen laso ateng pen nelitum dak Bokajan Regional Committee angkang kadokave asong atum aphan sitame neli than pachini pon-iklo. Lasi nelitum KSA Inglongpho ahin pen abangke alangliphan Sir Thansing Timung aphan abangke arpu pen pasunlo pusi ladak nelitum constitution ateng pen ketok pon along nelitum lang pon-iklo. Lasi halaso ateng pusi neli than pachini pon-iklo nangtum kadokave aphan sitame. Si neli lamthe pading-iklo, lam neli pachini. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.